Kita mulai ngaduk umpannya. Tepungnya pakai tepung tulang guys. Tulang aja ya, gak kepala repot-repot. Ini kukus nih enggak nih? Enggak, ini enggak kukus nih guys. Langsung jadi aja. Langsung jadi ya. Kayaknya lembek nih Mas Bro. Nanti kita tambah lagi secukupnya aja. Terlalu lunak, kita tambah tepung ya. Balap. Biar setel sampai pas. Mana caranya? Oke, kita bikin gini ya. Betul, astagfirullahaladzim. Pastikan. Tahan, tak. 3, 2, 1. Masih mulai. Mak keras itu. Kayak dengan bro. Ada bro. Ini udah bro. Trek pertama ya. Iya mas. Oke. Baik. Berapa nih? 8 on. Cilik ya mas yo. 550 ya. Oke, mantap. Oke, double strike guys. Strike lagi. Alah. Putus, lepas. Enggak ada yang ngejar. Slow. Haju. Nggak jadi. Hasilnya udah kena pung. 925. Bengkak lengannya nampaknya.
Wih. Masuk. Angin. Segini. Berapa kecil? Panjang nih, Bung. Hei, ikan kecil berapa? Berapa? Ah, nak masuk dah. Nggak masuk, nggak masuk. Oke, ikan wader ya. Kapiye ya. Tus. Ikan juara. Terkecil. Oh. Jadi emosi ini. Strike lagi. Merepet juga ngias leh. Toh, ya. Bagus toh. Kopi ya? Kopi ya, Pak? Lumayan. Lumayan. Oh, itu juaranya itu. Positif itu. Pung. Kawan kita, Pung. Anak-anak 50 ya punya mu. Punya Pung berapa? 8 kilo? 8-0. Oh, menang aku, Pung. Ikan 7, Pung. Awak sama kita ya, Bung. Saudara, tukang timbangnya agak lambat dikit karena Ikan agak besar. kolamnya besar ya. Nah. Ya. 7-2-0. Aku bilang, Pung. Ikan 7 aku bilang. Wah, yo, cok kawanin kok. Wih, besar nih. Malu tuh malu. Timbang. Ini besar itu. 68 kok. Bang. Ya, siapa tahu. Oh, 7 ya. Kecil bentuknya, bobotnya Iya. nggak ada yang tahu kita. Nggak semua orang badannya gede bobotnya. Berat. 690. 690. Pung. Bapak berapa? 70. 70. Wih, besar, Bung.
Kok babon dapat sama pung. Lama ikan tumpah tuh. Persiapannya nggak matang bagi mancing kayaknya. Weh, Pantang ya tekan. iku nyiram awak pun tuh. Gimana kah? Sepuluh naik oleh. Timbang Mas Bro. Cepat sikit. Kan mati. Tadi aku bawa besi tuh. Besi. Empat tujuh lima. Empat tujuh lima. Bapak. Kakang kumen. Bisa wih Gus. Mati, Pak. Mati Gus. Lapak 70 570. Timbang satu lagi tuh. Beserta tali businya.